arkadaşlar. Bu hafta yine sizi İstanbul'un en güzel yerlerinden bir tanesine getirdim. Neresi burası? Belgrat Ormanı'ndayız. Ben de ilk defa geldim. Arkadaşlar, Belgrat Ormanı'nda 6 kilometrelik yolu bitirdim. Güzel bir yer. Hafta sonu sizin için güzel bir etkinlik gerçekten. Buraya gelmeden önce çok fazla atıştırmayın. Güzel bir yürüyüş yapın. Ortalama 1 saatte hafiften bu işi bitirirsiniz. Sonrasında yakında güzel bir yer bulun kendinize kahvaltı yapmaya. Şimdi biz kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bal kaymakla bunu taşlandıracağım. Şimdi diyeceksiniz ki bana kadar spor yapıyorsun, bal kaymak ne hala? Sabah kahvaltısında olmazsa olmaz. Görüşürüz.